den mas lihé. Instacash. Kumpra i gana al instante ku Instacash. Instacash, un produkto ku diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos of tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon of IPTV. Se pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Se pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek e lo ta hopi bon. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero. ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopousa, durante i despues di menopousa i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopousa ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopousa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, tu noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tu noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Bo data caba trobe? Ay no! P'esei mi ta cu Digicel, semper mi tin data cu Digicel, cu Digi Digi Digicel, hunto mas mihó mi ta Digicel. Paga p'e plan di 25 florin data. Sin fin, shete dia ta sende. Sus! Goita pelicula! P'esei mi ta cu Digicel, semper mi tin data cu Digicel, cu Digi Digi Digicel, hunto mas mihó mi ta Digicel. Wendy's Pretzel Bacon Cheeseburger, dushi yum! Hi, dos pretzel bun, bon suave cu crispy onion rings, everybody bai busque. Webber with smoked bacon cu smoky paprika cheese sauce. Wendy's Pretzel Bacon Cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor, semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke. Pa e dia di awe nos ta riba un djaranson, dia di tur curason. Awe nos ta riba 26 di juli, ya treciendo informacionnan p'e comunidad di Aruba. Danki pa sigui nos tur dia a traves di e señalnan di Radio Boguia 88.9 FM, Facebook page y YouTube di 24 ora y pa 12 or y mei nos ta on tambe cu nos rumannan di Boneiru Dutch Caribbean TV. Shona ban come un rato, ban red fish un rato, ban come pisca, ban come un calco crioyo, ban come un croquet di pisca, ban bebe un sopi y saboria un filet di pisca y cabaron cu nan tin pa bo ariba bo mesa. Yega mesora, red fish ta warda riba bo. Tambe Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Nan tin kumindanan sabroso. Pa 11.95 bo ta yoy kuminda ta warda riba bo aya na Aroneis Food Express. Yega mesora y escohe bo aros, bo pork chop, bo pie galiña, bo cut small, etc. Etc. Wendy's ta habri cu su drive-thru y restaurant y nan ta bende bo galiña hasá, sandwichnan sabroso, salada, baked potato y bo por haye tambe den combo. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba, krupu cu saus y pinda, pali saté, lumpia, tur eseinan ta wonton soup, Kowloon soup, tur esei ta parti di e appetizer pa bo, mientras cu tambe bo por kies bo cuminda un 203, galiña corta chikito den un saus di garlic pica, 20 30 cu ta mesun saus di garlic pica cu mas diferente carni den dje, y tambe bo por kies bo steak a la parrilla, calcua a la parrilla, fried rice sabroso, e miho di mundu, den Kowloon na Aruba, eynan nan ta prepare. P'esey nos ta warda bo na Kowloon, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta habrí The Grand Fish Seafood Restaurant ta habrí awe djaranson i bo bai saboreá bo kuminda. Bo ta haya bo sòpi, bo ta haya ademas di bo sòpi, bo ta haya bo kumindanan sabroso tambe, special, dos tin i bo por kis un di nan. Pasa bishitá nan un rato na The Grand Fish Seafood Restaurant ku ta keda na Coral Plaza. I nos ta kla pa sirbi bo i nos menu ta amplio tambe. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo ke un salada, bo ke un sop, diferente tipo di pan fresco horná den Subway, o bo ke tambe un wrap salada, nos tin tur. Subway ta warda riba bo pa bo dal bo pan ku tuna, bo wrap di tuna, bo salada ku tuna. Sabroso ku ta. Café Marilí, kumindanan krioyo, Rubiano, 583 1889 ta e number di telefon. Marina Pirata ta warda riba bo awe. Marina Pirata ta warda bo seis or di atardi. Bin come bo cuminda sabroso. 585 71 50 te number di telefon. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Awe por ehempel e jackpot di Lotto 5 ta 310 mil florin. 310 mil florin. Lotto 5 cu 4 florin bo por dale. Lotto di dia. Dos florin so p'e. 82 mil eldo bo por gana. Djabièrnè awó bo por gana 390 mil florin ku e Mini Mega Plus. I kòrda riba Instacash. Kumpra i bo no mester warda e sorteo, pasobra e mashin mes ta sak'é mesora pa bo. Kòrda riba Multi-X, bo ta hung'é riba katochi i tambe ariba Lucky Tree i bo ta multipliká bo premionan. Marichi Printing, nos ta nos tin tur koló di shirt, tur size di shirt, nos ta print loke bo kier, e kantidat ku bo kier i esei ta nos servisio. Marichi Printing ta warda ariba bo. Pasa bishita nan na Marichi Printing na Gasparito, yama nan 586 8989 i bo por hasi tambe trabou di embroidery. Bunita asina aki mane shirt aki, den enfoke. Nechi nechi e ta i ta Marichi Printing a prepar'é pa mi. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habrí. Nan ta sirbi bo e kuminda ku abo ta deseá. Bo desayuno ta warda bo. Un kòfi amor perfekto. Esaki ta un kòfi kolombiano sabroso, hopi popular na Colombia i awor tambe na Aruba. Tambe bo por haya na Eden Garden e desayuno trempan kaba. Tin un sekshon privá ku bo por tene bo reunionnan. Bo por topa ku hendenan einan, tremendo servisio i tambe nan tin pa bo na Eden Garden Coffee House, nan ta prepara pa bo tambe bo almuerso, bo lunch awor aki. Bin sinti nan, bin saboria un lunch. Hardcore Fitness Center ta keda na Cerro Blanco. Bin tene bo kurpa den kondishon, hasi ehersisio ta importante. P'esei Hardcore t'ei na Cerro Blanco, di sinku di mardugá kaba nan ta habri. Kushina di Tuku. Ata e number ki di kushina di Tuku, sinku, seis, ocho, ocho, sinku, seis, seis. Sinku, seis, ocho, ocho, sinku, seis, seis pa bo hasi bo pedido di bo special awor aki. Awe nan tin ribs hòrná komo special, mushroom chicken ku fried rice, mondongo stobá sabroso, I tambe bo ta haya bo basketnan manera pechi galiña a la plancha, steak a la plancha, garlic shrimp, frikandel di piská, pork chop, pii galiña. Yama bo 568 8566 i ta keda na bo bali 109. Einan ta kaminda ku e adrès ta situá. Sha Wilson Moore, bo ke tene bo glas di auto? Nos ta tente glas di auto pa bo nechi nechi. Nos por hacié preto preto, medium of light. Abo ta dicidí. Tambe nos por tent e glas di bo oficina. Tambe ta parti dje trabou cu nos ta haci na Sha Wilson Moore. Adultonan mayor, tene cuenta cu bosonan nos ta duna boso un extra cariño dor di duna boso un descuento como adulto mayor, pensionado. Tambe nos tin seat cover pa lanta e style di bo auto, cuida bo asientonan di auto cu seat cover nechi y bon cu nan tin pa bo na Sha Wheels and More. Bishita nan un rato. Bin un rato, nos ta warda ariba bo. Bingo Aruba! Bo ke hunga bingo? Djadumingo ta bo dia. Hunga bingo den un ambiente di famia, un ambiente di colega, un ambiente di amistad. Tur hende sinta y hunga bo bingo trankil djadumingo paso ta djadobingo. Dies wega Gana, garantisá ku wega di Bingo Aruba. Kon bai? Tambe shownan, kòrda bon ku Bingo Aruba ta saka sinku bola riba yamada. Anto si un di e bola nei sali den bo premio ora bo gana bo bingo, bo ta haya pa kada bola èkstra plaka. Sinkuenta euro si mi no ta herá pa kada bola ku ku wòrdu kantá, lantá òf yamá, pasobra nan ta yama promé ke wega sinku bola, anto Si den bo ganamentu tin un dje bola nei, of dos, kada un ta bal sinkuenta heldo extra ariba bo plaka. Esei ta bin ku Aruba. Hopi premio. Balashi Tapa Kòrá, serbes nashonal. Nos serbes nashonal ta serbes Balashi Tapa Kòrá. Nos serbes nashonal. Esei ta serbes Balashi Tapa Kòrá. I kòrda tambe ariba Pringles Potato Chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento. Esei ta Pringles. Bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Gianni's Nutrition Center tin bo suplemento, bo suplementonan, vitamina, proteina, vitamina, proteina i tambe suplementonan pa kontrolá bo hormonanan. Esei ta na Gianni's Nutrition Center. Bishitá nan den Hendrikstraat. Cesar ta keda na Gloria. Pasa bishitá nos un ratu. Diesdos or nos ta habri. Bo keshi yená ta warda bo. Bo chicken wings ta warda bo. Bo grilled skirt steak ta warda bo. Bo shrimp pasta ta warda bo. Bo Caribbean pasta ta warda bo. Yega un ratu. Bin kome. E funcha sa ku keshi ta warda bo tambe. Un servisio kompleto. E lunch meeting ta awe. Ta na. Cesar bo tin ku hasié na Gloria. Pasa bishita nos un rato te ku dies or di anochi nos ta habrí. Lucho Towing ta tackle bo auto. 593 41 25 ta e number di telefon di Lucho Towing. Lucho Towing ta ta bende forklift nobo nobo ku nan a haya un stock na bon prijs. Tambe yuda bo ku truck pa mudamento. Yama nan awe. Laboratorio Familiar, un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar, 583 14 15. I tambe kòrda riba e tèstnan di kolesteròl, triglicerides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko, 583 14 15. E laboratorio ta Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta kla pa yuda bo. Sí, pa bo hunga bo weganan di mesa i bo jackpot i gana plaka ku Wind Creek Crystal i Seaport Casino. Alde Molen tambe ta habrí no. Alde Molen ta habrí i nan ta habrí anochi te ku tres or di mardugá den siman. Weekend te ku sinku or seis or. Esei ta Alde Molen ku ta kla pa duna bo e servisio, e ambiente i e seguridat ku bo ta deseá ora bo ta bai gosa den un ambiente dushi i Alde Molen ta kla pa yuda bo ku esei. I disfrutá i pasa bon. I pronto nan ta bai tin nan truck, e truck molen parti pafó di e lugá i nan mes kasi kla. Tur ku e truck ta kla, solamente algun detaye tékniko mester pa pronto nan kuminsá duna servisio tambe den e área ei. Footwear di Birkenstock, sandalianan bunita. Sí, sapatonan bunita. Descuento e siman ki, full e siman ki. Dies te ku 40% di descuento. Tin un seccion hasta mas patras ku 50% di descuento. Bai Birkenstock Store, bishita nan un rato, cumpra bo slof, cumpra bo sandalia, cumpra bo sapato. Damanan por luci nan pianan bunita aya na Birkenstock. Hombernan tambe. Ku nan Birkenstock klásiko ku nan tin pa bo. Bishitá Birkenstock Store ariba LG. Smith Boulevard. Nan ta warda ariba bo i backstage ku tei pa bo manicure i bo pedicure. La Moderna pa kus de pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Anto mi kier a bisa bo ku nan a haya jeans, e skinny jeans, esunnan pegá na kurpa, manera ku e muchanan ta gusta, e jeansnan tei. Aya na La Moderna. Nan tin paña, ey, nan tin awoki, pasobra koki e, nan tin polo shirt ros pa e muchanan bai wak e e e e e e e cine, e e movie di Barbie na Gloria. Bo ta haya e polo shirt ros pa dies florin Aruba. Dies heldu so, dies florin. Polo shirt ros pa dies florin. Jeans pa e muchanan Skinny jeans, esun pretá na kurpa, esun lòs na kurpa, tur tipo di jeans ku e muchanan ta gusta, pasobra nan ta pidi esei, nan tine pa bo, pa e muchanan bai skol, pa nan bisti ora nan ke. Bo ta haña kèts tambe nos ta bende bo. Kètsnan Florsheim, kètsnan Reebok. Bai buska di bo, pasobra La Moderna ta warda riba bo i e flusnan pa e muchanan tambe ta ei. Do It Center, e lugá kaminda bo ta haña tur kos komo karpinté, pa asina bo hasi bo trabou di karpinteria. Bishita nos aya na Do It Center Sabaneta ku awoki ta kompleto. Nan a yena e lugá, e deposito ful ful ku material. Pa bo yega, si bo ta di pariba di brug, bo mester bai niun kaminda mas. Ta na Sabaneta mes bo ta keda kumpra tur bo material. Kumpra bo betonmolen, kumpra bo pego, kumpra bo sheetrock, kumpra e heronan pa bo traha bo skòt bo kamber. Plywood, lata, biga, tur esei nos tin pa bo na prijs special aya na Do It Center Sabaneta y e shop tambe cu nan tin bo por drenta y cumpra tur bo schroefnan, tur loke bo mester aya na Do It Center. Nan ta tambe na Camacuri y Super Do It Center na Shaba cu tambe ta warda ariba bo. Esei ta tin un supermercado tambe eynan. Winterdal Chiropractic Winterdal Chiropractic Ta bisa bo ku ta importante pa bo pasa chèk si e sistema nervioso ta trahando manera mester ta. Si e no ta trahando manera mester ta, bo por haña dolor di kabes, migraña, alergi, problema ku sinus, dolor di nèk, dolor di lomba, infertilidat, preshon haltu, depreshon, problema ku lever, hinkamentu den man i pia. E servisio di Winterdal Chiropractic ta un servisio di chiropractor ku ta enserá movimentunan, Examen corporal, adjustment y diagnostico. Nan adres ta na Pos Chikito 98 D. Telefon 561. 4184. Esei ta e number di telefon di Chiropractic, Winterdal Chiropractic. Yama nan, nan ta keda dilanti di botica Aloe. E number di adulto mayor ta importante pa abo hasi uso di esaki si bo ta un adulto mayor. Y si bo ta bo so, bo ke papia cu hende, bo ta coy bo telefon, bo ta yama un bintisinco. E no ta costa bo nada pasobra nan no ta cobra pa e liña. Un bintisinco bo ta yama y hasta ademas nan ta combersa cu bo, nan ta bisa bo, Speed, bo sa una tin actividad pa bo, adulto mayor, tal caminda. Nos tin actividad, ta bay tin un evento, ta bay tin un encuentro. Tur esey ta lista di e actividadnan cu nan tin pa bo. P'esey mes, yama nan un bintisinco pasobra esey ta e number di adulto mayor cu ta dabo informacion y combersa cu bo como adulto mayor si bo ta sinti bo mes bo so. Wingtun Home Center. Tei pa bo, Wingtun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat, bani Top Car. Einan e ta keda. Anto mi kier a bisa bo ku na Wingtun Home Center nan tin tur loke ta kosnan pa bo restaurant. Bo glasnan pa biña, bo glasnan pa refresco, bo glasnan pa cocktail. Bishita nan. Nan ta warda bo pa bo restaurant i pa bo kas, nos tin tur loke bo mester. Tambe na Wingtun Home Center bo ta haya kashinan pa kushina. Bunita! Nos ta bende bo nan. Pasa mira, nos por traha barnan tambe, ya, manera un toonbank asina pa bo kushina. Anto di quartzstone, granit of marber. Tambe nos tin muebles na kantidat. Esei ta na Wingtun Home Center. Set di sala, set di komedó, kashi pa bo kas, kashi pa kushina, kashi pa pone den kamber, spil, kama. Pasa un ratu aya na Wingtun Home Center na Rudolf Arendstraat. Un lugá kompleto ku ta kla pa sirbi e pueblo di Aruba. I tambe un ratu kordando bo riba SVB. Awendia ta fásil pa bo komuniká ku e departamento di penshun. E WhatsApp i e telefòn ta meskos, sinku 27 27 60. Bo por email nan tambe na pensioenen at svbaruba punt org òf via e portal www punt svbaruba punt org òf via mobile app Mi Pensioen Mobile App. Esei ta SVB. I kora ku na San Nicolas bo tin bo lugá pa kumpra bo airco. Esei ta Cool Squad na San Nicolas. Kumpra bo airco. Bin seka nos. Nos ta keda na Weg Cerro Preto number nuebe, 583 6367. Cool Squad ta keda na San Nicolas i nos ta bende bo airco, nos ta bende gas, piesa tambe nos ta bende bo pa bo airco. Pa bo dryer, pa bo wasmachine, pa bo stof, pa bo frigidaire, bishita nos un rato pasobra nos tin e Cool Summer Sale andando awor aki na Cool Squad na Sa Nicolas. Tambe Island Finance, si abo mester un suma di placa fia, un loan pa bo haci un bijbouw na cas, pa bo bay cu vakantie ainda, pa bo tin bo zakgeld, pa bo cumpra un computer, etc. E ora mi ta bisa bo, pasa un rato aya na Island Finance pasobra nan tin añas. Mas ku cuarenta aña ta yudando e pueblo di Aruba y nan tey pa sigui yuda abo tambe. Campeon ta warda abo, campeon di pandushi, moli moli awe, moli moli, moli moli, pandushi, crioyo, horna na cas, den forno, bay campeon, e ultimo nan ka keda, e pandushinan. Tambe nan tin pa bo algo di picuda na mochi, picuda na mochi, nan tin algo di dorao, mahi mahi. Na mochi tambe. I e piská kòrá di plato tambe nan tin pa bo. Piská kòrá di plato na Kampion bo ta hay'é. Pasa bishitá nan un rato, nan ta bai bende bo e piská pa bo saboriá awe. Piská kòrá di plato, mochi di mahi-mahi, mochi di pikuda. No tin hopi, esun ku bin promé ta bebe awa limpi. I e siboyo pika temperá den su bòter. Siboyo pika temperá den su bòter, bo ta hay'é mainta trempan. Muchanan ta kontento pasobra mayornan ta bin ku e muchanan i nan ke pastechi mainta. I kampion ta bende bo e pastechi. Nan tine pa bo pastechi kayente, krokèt, hamburger, hamanek, juice, malta, refresko. E mucha ta vakansi, laga nan gosa, ora nan lanta, kumpra nan pastechi na kayente na Kampion pa nan saboriá. Aruba, laga mi kuminsá ku algun informashon ku nos kier a trese pa e komunidat di Aruba, unda ku unda ku nos kier a trese lo siguiente. Manera ta konosí, ayera ta tin razia, pasobra ya pa algun tempu kaba tin algun Tin algun desaroyo tu tumando lugar. Y esey ta bendemento di droga den e area di hotel. Anto awe nos ta bay mustra bo algun imagen tambe di e situacion cu tin banda di hotel unda algun dia pasa, siman pasa, ta tin un accion cu nan a detene hende cu ta bendedor di droga, nan ta hinca droga den un locker. Nan a perde tur tipo di gevoel. Anto nan ta, polis ta basta activo den e ultimo temponan aki, strandpolitie. I nan a pone man ariba esnan ku ta frekuentá e área i bende droga entre Hilton Hotel ku Hotel Rio. Tin un pasá di nan, anto den e besindario aki bo ta haya e bendedornan di droga ku ta frekuentá e área aki. Polis a detené, polis a haya droga, polis a koba den lòker, haya mas droga den tas, den nan poder, etsetera. Un detenshon a kai i pa hopi tempu kaba tin kehonan ta drentando ariba E fenomeno aki di benta di droga ku ta wòrdu ofresí na turistanan, entre otro na turistanan, i tambe e kos ku ta ku esnan ku ta bende droga banda di lamá ta e nan ta gana bon sèn pasobra bende droga ku lokal ta diferente ku bende droga ku turista pasobra e turista ta paga mas p'e droga pasobra na su pais esei ta e preis ante ora ei nan ta apliká E prijs aki y asina ta bay over e ora na e e tin esun di detencion mes wak pa mi tin hopi mas video tin video tin video ke men nan ta caminda cu nan ta pone man ariba esnan cu ta bende droga anto e nan e turista ta paga mas p'e marihuana e ta paga mas p'e cocaina e ta paga mas pa e pildonan di ecstasy. Pasobra tin turista bin Aruba y nan ta busca droga pa usa pasobra na nan pais nan ta usa droga. Pero na nan pais droga ta caro pasobra pa e droga yega e tin un proceso largo y hopi riesgo pa esun cu ta handle den droga. Anto, bo no haya video? Si. Ke men esey ta e e situacion cu tin. De noticia. Esei, esei ta e situacion, bo ta mira nan, hermano, bo manda mi yen, bo manda bo yen potret si. Wak nan pa mi pasobra, mi manda bo yen di imagen, bo tur, ah, nan bai ainda, nan bai ainda. Um, so. Um, máquina. Anda yendo poco a poco, sí. Anda yendo poco a poco. Anyway, mi ta wak ki rato nos pasa video nan aki, pero mes kos ke sun aki tambe, ayera e razia ku tabata tin, kual nos tambe a kubri, tabata un razia um, kaminda ku tambe tin di aber ku benda di droga den e area di um, E hotel, den e caso aki banda di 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 hotel, banda di no solamente hotel pero tambe banda di di area turistico y y nan ta caminda cu e benta di droga parce ta basta e benta di droga cu nan ta caminda polis a yega bo ta mira e video polis a yega pa e accion cu nan kier a bay tuma y esaki ta entre Rio Hotel cu Hilton. E imagennan ta kapta kla kla a drenta informashon ku tin bendement di droga i por mira kon polis ta aserká e persona ku ta e bounan i ku ta wòrdu sospechá di ta esun ku ta bende droga i den lòker etsetera nan ta warda asta e droga sin miedu i ora ku a bai over pa atendé a bin topa ku un situashon ku droga na kantidat, marihuana etsetera etsetera. Ta polis ta habri lòker i ta bin topa ku e droga i informashon ku nan a haya ta ku tin bendement di droga i a dan a kanta un bingo i e persona keda detení i e droga keda konfiská. Pasobra e bounan, pero e tristu ta ku mientras ku e bou ku ta bende droga na un preis mas haltu, pasobra e turista paga mas pa e droga, pasobra na su pais ta esei ta e preis. Na Aruba droga ta mas barata pa e lokal, pero pa e turista ta mas karo banda di beach pasobra e prijs ta hopi haltu. E prijs pa ecstasy ta hopi mas haltu ku na Merka ku ku normal pa kualke lokal. E ta hopi mas haltu, e marihuana ta kosta mas banda di beach ke ta kosta ayfor riba kaya pasobra turista ta paga p'e. Esnan ku ta bin pa usa anto no. Anto e ora nan ta bende pero e kos ta ku bo no ta mira niun dje gaina aki yega na algo. Nan ta keda ke me un style bashí. Ko, men, nan ta bende droga pero nan ta yega na nada nunka. Awor ku nan ta pèrdè nan libertat tambe. Pero esei ta un hopi dje kehonan ku ta drenta, kaminda mayornan ta bisa ku asta hendenan ku no ta usa droga, e gainan aki ta bin ofresé nan droga, ofresé nan yunan droga, ofresé nan mes komo adulto droga, komo tata ku mama, mayornan droga. Nan ta kere ku tur hende ta bin banda di beach, tur hende ta usa droga. Pero no tur hende ta usa droga. Tin usadó, pero tin hende ku ta bin tambe pa pasa un fakansi dushi na Aruba i nan no ta usa droga. I esei ta un dje kosnan. I ta p'esei mes e raja yera tambe ta hendenan ku ta frekuentá banda di beach. Nan tambe aparentemente ta bende droga banda di beach i nan a haya marihuana i ecstasy. Esei ta e droga ku nan a haya den besindario di di Camaya yera tambe, Curimiao nan haya arma di candela etcetera. Tur ta figuranan conoci pa husticia cu tabata cera caba. Pues e no ta ningun secreto. Un di nan aparentemente menos un crew aki den pasado nan a tabata parti di un gang cu a tira atraco riba banco na RBC na Palm Beach. Si bos ta cora. Nan cu un par di hende mas Venezolano nan a tira atraco y despues autoridad a desmantela ful e banda e mesun anochi despues dje atraco. Mi ta kore kasi kla kla ku e hende na den e area di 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 Noord pa bai kasi pueblo a ku e hende tambe na Paradera varios kaminda a hasi detenshon ora ku despues dje atrako ariba RBC. Pues awor aki tambe esei ta e situashon ku tin pa loke ta e kaso di e kaso di bendemento di droga rònt riba nos isla. Un otro caso tambe cu mi kier a trece y wak pa mi si, ke pasa? Un otro caso tambe, wak pa mi e caso di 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 djadomingo, esun na San Nicolas, Benny, wak un rato pa mi, caminda cu e ta un caso cu tin un rabo largo Aruba. Laga mi bisa bo dicon, pasobra a den informacion cu tin un tercel A 35046, Busk'é pa mi no. A 35046, esei ta un ya un tercel color berde cu lo tabata core den Cayenastraat, aparentemente ta tin sacament di arma cu despues na Huliba Bar tambe a saca arma pa hende etc. Y ta resulta cu e koki tin haber cu un hortamento di cabrito. Sí, pasobra nan ta bai te na butuku bai hòrta kabritu di hende. Anto tres, ki number ta atrobe? 30546. 30 a 30546. Esei ta e number dje outo. 30546, un tercel berde. I na momento ku doño di kurpa a bai Bisa nan a bai bisa aparentemente mayornan di un di e hendenan ku ta hòrta kabritu ku kiko ta pasando i aparentemente nan no a apresiá. Nan no a apresiá i ora ku e yu di e persona ku reklamá nan ku ta doño di e bestianan na butuku Ora ku el a bai pasa e banda, el a anda e yu hòmber di esnan ku ta bira víktima di ladronisia, ku men e yu hòmber dje doño dje kabritonan ku ta wòrdu hòrtá. Ora ku e ta pasa e banda, el a hasta kuinda e gai na e bou banda di Huliba, pasobra e bou banda di Huliba tin un gèng ta bende droga. Tin hendenan ku a kai será kaba pa bendement di droga na Rooiweg. Ku ta e brain ku ta laga e gainan aki bende droga pa nan. Ke men, nan ta bende droga pa hende. Anto, ora ke yu di e doño di e kabritonan hòrtá, despues ke el a kaba di reklamá e mayornan di esunnan aki i bisa nan ku bo yu ta bezig ta hòrtando mi bestianan, mi ta bisa boso, si mi haya boso den mi kurá ruman, ta bai tin problema, pasobra nan ta bai haña nan mará meskos ku kabrito. Awel e ora ke yu hòmber a pasa i nan, el a kasa kuinda nan, howon saludá nan, sin pensa ki intenshon nan tin. Ora ke el a bin bèk, pasa men un ruta bèk, e gainan a sali ku gòn ariba e gai, para ku arma apuntá riba dje. Ante ora ei e di, Bata kiko esaki ta? El a el a kore bai i el a yama su tata. E ora e tata di, Ah, ta asina ki nan ke? Awel e tata disidí e ora ku ta doño di e kabritonan, el a bai ku su yu warda. E di ku nan na warda, Esaki a pasa. Anto mi ke sa. Si bosonan ta bai hasi algu awo, pasobra si bosonan no hasi algu, mi lo bai será atrobe. Pasobra bia pasá kaba ku nan a bin hòrta su bestianan, el a laga e outo di nan aparentemente medio seftá ku bala. El a bai será p'e kaba. I nan aparentemente nan ta sigui hòrta su bestianan. E ta kuida su tata ku ta siego na butuku. E mes tambe ta un hòmber ku ta piska, e ta piskadó, ta traha duru, e no ta den mal mundu mas. El a bisa mi, mi no ta bai, mi no den mal mundu mas, mi bida kambia i mi no ke bai será mas. Pero si outoridat no aktua, e ora nos ta den problema. E ora e maripará si ku polisnan aktua mesora. Polisnan a bai na Cayena Straat, nan ta buskando e outo pa loko. A 30546 pasobra den e outo tin dos hende armá. Pero ora polis yega Juliwa Bar, ta un hende nan a haya. I nan a haya e ora ei un arma di kelki den e outo, un rifle. Anto e otro chubato, a te gai aki, nan a detené. Arma di kandela nan usa toch? Sí, no, pero bon, ora e ora bon sa ku di kelki of di kandela. Bo komo nan bala kayente. Nan a detené esaki, e no a chèns di hui, i nan sa ken e otro ta, pasobra dos nan ta ta. Anto un di nan, nan a bai Rooiweg kaminda ta ta, el a kore bai laga nan drenta mondi, pero nan konosé e mondi meskos manera kabritu, nan konosé tur e skinanan di e mondi. E ora ei polis a keda buska buska, nan no a haña e gai. Aparentemente esun ei ta esun ku ta tin e arma di kandela di bala kayente riba dje. Esun ka kore. Esun ka bai, si, esun ka kore bai den Rooiweg, kas konosí pa bendementu di droga. Anto, mi no sa si awor nan a kohe kaba. Pero einan bo ta mira kon e bendementu di òf e hòrtamentu di kabritu den área di Butuku a bira un problema ku sakamento di arma di kandela ora ku a bai kuestioná nan ku boso wak kaya pasobra bosnan ta bezentando tereno privá di hende pa I bos hòrta ta kabritu. hòrtando kabritu di hende robes. Pasobra mane mane ku e storia aki ta desaroyá, boso tin chèns di bai hòrta kabritu i boso a daña kabritu, boso ta bai a bala. Awel. Men wak kaya. Awoki e tata, mi amiga ta Gregory Pash, Mencho Pash a bai warda. El a bai ku e yu, e di ku nan, Shonnan, esaki a pasa, awor mi ke wak kiko ta pasa. Pasobra si no pasa nada, pero ora mi a ripará polis a aktivá mesora, nan a sali Nan konosé nan. Nan a sali ku vários unidat, nan a bai buska e hendenan i nan a haña nan. Bon, un a kore bai, esun prinsipal nan no haña ainda, òf e momento ei, pasobra despues a bira skur, nan di mihó nan trèk terug for di mondinan etsetera. I i i ban tambe un gainan ku ta bende droga ban di Huliba bar ku tur e lugarnan ei. Anyway, di ban di skol tambe no, segun mi. Pero ban wak kon kos ta bai kaba. Pero at least nos ta kontento kon e ko a desaroyá. Na nort nan ta bisa bo ta di waarschuwt. Ke men na skol nan siña nos een gewaarschuwd man telt voor twee. Ke men bo ta na altura, bo sa ta drentando den kas hende robes, hende mas loko ku bosnan. Ke men Wakaya. Wakaya, pasobra e koi kabrito aki por sali boso di malu. Boso lo keda sin e karni kabrito, sin e sopi, sin nada, pero bo si e kas seftá. Ke men wakaya. Wakaya. Mientras tanto, awe ta un bon dia pa nos felisitá mama i tata di un amigu di nos. E tin masha dia sin wòri ku nos. No, e ta pèrdí, e ta pèrdí. E ta pèrdí. E ta bezig kambiando ruta di di Juve. Ta kue di Juve, masha dia. Pasa kas mas, ta rabiá ta di. Bo, e poder di Milio Cruz no ta e poder ku abo por haya, ruman. So e tempu ei abo bo bende bo. Bolter Carnaval. Bende bo un seis por nuebe, abo ki no. Ta men, bai suave. E ta manda palabra awe di felisitashon pa Mama Aura i Papa Boy van Ommeren ku ta hasi 52 aña kasá shornan. Aha. Ta Anto hopi, no? e ta bin di parti di e nieta Damien, nieto Dan Clark i Justin. I tambe su yu Kevin i Darren ku Amber van Ommeren. Ke men Pabien boy, pabien Aura, hopi aña mas, bos tin mas aña kasá ku mi tin di bida. Imagina bo. Bo imagina bo, men. La ke esaki sirbi komo un inspirashon pa tur hende kon. I boy trahando ke tu bai no? Boy trahando ke tu bai, bisti ku su karson, su kamisa blanku, su sombré blanku, sapato blanku, fa blanku, bo mesa yui Kòrsou, yui Kòrsou, tur na pikete. Tur na pikete. Pabien. Nos tin un par entrevista bai pa hasi. Ken a bai prome aki pasobra? Sí. Hay mucho skolnan aki, no? Bueno. Ba bin ku nan na genki. Sí, nan bin na hopi. Pero kuantu bisinta pasobra todo? A dos a bisinta. Dos? Pero falta un stoel sí. Benny, tres stoel ki nan pasobra. Si no ta problema. Bin un stoel aki. Mientras tanto. A bisinta? Mientras. Pasa pa atras sí. Mientras tanto nos ke informá bo tambe ku na Saba ku ta kas di nos di nos ansianonan, kas di nos grandinan, adultonan mayor, e nan tambe tin un problema andando i tin un situashon kaminda ku pa no pa awor, pa hopi aña kaba. Mi sa kon nan a yega na e struktura aki pero e dòkternan Dòkternan bo ta yama nan geriatra, dòkternan ku ta atendé ku pashènt adulto mayor, hende grandi. Anto e dòkternan spesialisá pa deal ku adulto mayor, ta un geriatra. Tin tres na Saba. Saba ta e fundashon ku ta manehá e kuater kasnan di ansiano, Maristella, San Pedro de Verona, Paviljoen, segun mi sona San Nicolas tambe. Anto tin tres geriatra den servisio di Saba òf. na disposishon di Saba, pero ku ta trahadó di hospital. Dus hospital ta nan doño, SZA, Stichting Ziekenverpleging Aruba. Anto habia un guera hoki entre e direktor di Saba, Remo Kok, ku por sierto e ta konstantemente ta den guera ku tur hende. Mi sa si ta tur hende tin un problema òf Remo Kok tin un problema, pero E tin un problema awor ku hospital tambe. Separá ke tin e ta tin problema ku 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 kon e mene aki ku e e otro organisashon ku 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 gobièrnu ku minister Ursell Arends ku tur awor el a pega un pleito tambe ku hospital. Anto hospital ta hañando keho di e tratamentu ku e dòkternan aki ta duna na pashèntnan. No mas ku awe mainta mi ta lesa den e e matutino awe mainta. Ku famia ta keha, un yu ta keha ku e dòkter den Saba a keda tres dia sin duna su mama kuminda ni remedi i su mama fayesé. Awor e storia aki un ta zona un biaso unda un hende ta keha. Konstantemente tin keho riba e kalidat i e nivel di di kuido. Ku e dòkternan aki ta brindando na Saba. Aparentemente nan ta sigui òrdu di Saba i ora ku hospital yama nan bisa nan, ey skucha, bosnan no ta dunando e servisio korekto òf boso no ta atendiendo e pashèntnan na e forma korekto. Nan ta bisa hospital, pero bo no tin nada di bisa nos, nos ta traha pa Saba. Hospital ta bisa, no, wanta un rato aki, bo ta traha pa mi, bo ta riba mi payroll, ta mi ta paga bo. Mi ta fia bo na Saba. Pero nan aparentemente un di e dokter nei ta masha pegá ku e direktor di Saba, anto hopi pegá. Anto e e koba e fout no. E koba e fout, anto di hospital a bisa nan, ah no wèl, si boso ta traha pa Saba, boso no ta sigui mi òrdunan, boso no ke duna brinda kuido manera ami ta bisa boso nan dun'é, boso ta lagando hende lèterlik muri. Na Saba, obligá e grandinan ku nan tin ku vakuná pa covid, si no nan ta saka nan fe Saba, anto e ora ei mi ta stòp boso salario. Entrante promé di sèptèmber, hasi mi un fabor, boso ta bai traha pa Saba. Laga Remo Kòk paga bosnan. Anto e ora ei Saba ku ta haña su problema ku supsidio ku gobièrnu, a disidí e ora di subi trapi bai hues. Pidi hues un òrdu maatregel pa obligá hospital òf pa Prohibí hospital di kita e dòkternan ki fe trabou òf hala nan for di su payroll dia promé di sèptèmber. Anto e kaso a tuma lugá e siman ki i hues a disidí mesora ku mm nan ta traha pa hospital i ta hospital ta disidí. Si bo ke manda riba nan e ora bo tin ku paga nan. Así de fásil e ku ta bai. Pone bo boka unda bo plaka ta. Si bo tin plakinan bo tin. Keda ketu. Anteori ku e sentensia ei den man, aparentemente awe ya kaba tuma lugar e promé reunion paso Saba ta nenga di sinta na mesa ku hospital. Fe aprel ta buskando reunion no ker. Magina bo hende kita speshal. Bo no tin plaka. Hospital ta na bo tres dòkter. Hospital ta bisa bo mi ke papia ku bo paso mi ta hañando keho di pashènt. Ami ta papia ku bo. No tin nada di bisa mi. Wel awe of e siman ki hues a trek e korègt pone par di hende nan pia na na suela, na tera, pasobra nan tabata kanando den nubia, den shelu, hues a aterisá nan, bisa nan pone pia na tera ruman, anto asina ki e kos tin ku bai. Anto awoki e negosiashonnan ta bai kontinuá, pero nos no sa te kuantu e koki ta bai, pasobra tin hopi problema rònt di Saba ku supsidio, ku minister, ku gobièrnu, ku finansien, ku ken ku esaki ke saya. I mi no sa. Si bo mira e suma di plaka ku ta bai na Saba anualmente ta hopi, hopi, hopi plaka. Dus mester tin un manera pa manehá e lugá ei den mas efisiensia. I mi ta kere e miedunan tin ta ku dado momento no ta bai por otro ku bo tin ku pasa Saba bou di SZA, pas'é bo hospital. Pasobra hospital tin dòkter, hospital tin e kamanan, hospital tin e fórmula no, i hospital tin e sèn. Laga nan manehá Saba. Paso mayoria biaha e hendenan ki ta pasa hospital por hospital mester manda nan den Saba. Anto e miedu mi ta kere gerencia tin anto ta nenga di papia pero awoki un sentencia a kai y bo por lesa e sentencia bo mes tambe paso e ta riba binticuater ora dot com y bo por lesa trankilo pa asina bo mira e situacion ku tin entre hospital y entre Den e kaso aki Stichting Bejaardenbezorg Saba, Algemeen Bejaardenbezorg. Abo ta kere ku e dòkter di biaha ta kiba nan kabes ku hende grandi? Bo sa. Di biaha hende tin un impreshon asina, no? Ah, ma mak mi. Ku nan biba hopi kaba. Ma mak mi hopi aña pasá na 2000, 2007 ku mi suegro, anto el a bira malu, de dòkter bisa no, bo ta grandi kaba. El a haña problema ku kurason mi kisa, nos a yama dòkter, anto mainta e dòkter bin anochi. Imagina bo, mainta, hende ku problema ku kurason, dòkter bin anochi. Anto ora bis'é, pero dòkter, esaki ta sistema. Anto e di, no, pero e ta grandi kaba. Riba sesenta aña nos no ta hasi muchu esfuerso, pero e ta grandi kaba. Asina ta pensa, te ora yega dia di nan tata òf nan mama. Bo ta komprondé? Pasobra ora ku ta mama ku tata di otro hende, no, laga nan muri. Hòspit, kaya ta papia, no ta nos. Kaya ta papia ku na Saba nan ta laga e hendenan aki muri. Asina kaya ta papia. Ora nan ta hende grandi, anda, nan biba hopi kaba, ta fastioso. Nan ta duna nan asta un remedio aparentemente ku masha lihé e hendenan aki ta bin fayesé. Esei kaya ta papia, esei famianan ta kehando. Lo sali awe den, bo buska bo Awe Mainta, bai riba awemainta dòt kòm, bo ta lesa Awe Mainta i bo ta mira e relato den den esei. Kon un yu ta keha públikamente ku na Saba nan laga su mama muri. Pasobra nan a keda tres dia sin kome. Maginá bo ku nos me keda tres dia sin kome, e koi e koi ta bai fout. Pasobra nos foral pasobra nos hende gordo, nos ta kome hopi. Bo ke men. Nos keda un rato sin kome me hamber ta dal. Tres dia un hende grandi sin kome, sin alimentashon. No por tòg? Pero e ta duna e impreshon ku tin algo strukturalmente robes den e fundashon. Ay, pasobra pi kuminda, as pida fastioso nos keda sin hiba kuminda p'e. Pasobra unda bo mame ta, unda bo tate ta, pero nos ta paga bo si den. Nos ta paga bo salario, gobièrnu di Aruba ta supsidiá salario den. Anto tin algo strukturalmente ku mester wòrdu onderzocht. E minister Ursula Arends hasi onderzoek i den. Ta kòrda asta bra Rino Hermans, mi bisiña ex polis, Rino a drenta den hasi un inval, imagina bo, den den Saba pa di pakiko? Kehonan ku tabata bin ku e lugá no ta zuiver, ku ta tin problema ku kushina, kushina pega kandela, ku tòrno, ku bolbe. Ke men tin algu ho, promé nan a bisa no ta Ursula Arends e problema, bon Ursula tin basta problema si, pero ta un di nan. Pasobra Ursel tin un lista, e tin basta guera ku hopi hende, anto Saba ta un di nan riba e lista. Pero ta te biskol nan ta yama e buki kome e famoso libro de petete. Anto e Ursel tin un lista, un libro de petete di tur su problemanan, anto Saba ta riba dje. Pero awo Saba tin guera ku hospital tambe, awo Saba tin guera ku e famianan di e pashèntnan tambe, di su klientenan. Ke men dado momento Dado momento bo tin ku chèk e spil na kas. Òf tur hende ta un problema, tur hende den guera ku bo por nada, abo ta e santo, òf bo tin ku wak den spil i realisá ku kisas abo ta un problema òf bo mes ta e problema. Anto ban spera ku por bin un reflekshon propio kaminda hendenan ku kisas ta kanando den shelu, den nubia, por aterisá na tera un rato, pone pia na tera, bai mesa, kombersá, skucha, ta kita nada pa skucha. Skucha kiko hospital tin di bisa, hospital lo tin ku skucha bo bek kiko abo tin pa defende bo mes of abo tin pa splika, anto bo kan verder, vrolijk verder, no tin problema. Pero awor bo ta bini riba un guera ku, magina bo dos fundashon ku di hospital ta depende di AZV, AZV ta depende di nos, nos ta paga AZV tur luna, AZV ta paga i zorg pa subsidia of paga hospital pa servisio. Saba ta haña plaka di gobièrnu. Plaka di belasting di nos gobierno ta duna subsidio na Saba. Awor nan dos un ke sinta ke otro, ma rumannan ta nos ta doño, pais Aruba ta maneha boso tur dos. Ta kon bon ke sinta na mesa ku otro? Ke men awor mester bai korte pa hues kita su tempu balioso ke mester atende hopi problema, hopi kaso, kasonan penal, sivil, grandi, paso dos direktor, esun di Saba no ke papia ke direktor di hospital. Mi ke men, hermano, un dado momento e president tambe di di Saba ku ta ta yu di un gran amigo di mi tata, ex kolega, tur dos defuntu, Peter Meijer, Peter Meijer ta traha Centrale Bank. Ta traha polis recherche ku mi tata. Peter su yu ta e president, un homber korekto, pasobra ta yu di Peter Meijer, ta hende drechi. Peter Meijer di Centrale Bank. E yu tambe den mundo finansiero, segun mi ta accountancy of ta finance, pero un guy bon studia. Bon famia, e ta kom uit goeie huizen, nan ta bisa. Ke men meneer Meijer, dado momento bo tin ku bai wak meneer Kok tambe puntr'é, Hermano, ta tur hende ta den guera ku bo òf abo tin un problema ku bo houding òf ku bo konan ku bo ta hasi òf kon bo ta manehando saba? Pasobra ami a kuminsá sinti ku tur rèspèt ku tur hende no por ta fout mi ruman. Ami si tur hende bringa ku mi un rato mi ta wak mi mes den spil. Pasobra bo sa eventjes pone pia na tera pero ban mira kon nos ta bay yega na esaki pasobra kada bia bo ta keda skucha problema na Saba problema pa Saba anto bo sa na dado momento bo ta puntra mene bon e Saba bo sta oke banda of ta ki bo sta bezig kune ke men ban mira kon por sali for di esaki y si minister ta ku kai aden pues dado momento minister di asuntonan di adulto mayor ta minister Ursula Arends y si famia ta keha ku tin algo structuralmente robes aden e minister ta ku kai aden pa defende e pashentnan e adultonan mayor ku ta bai pasa nan ultimo añanan di nan bida den un un fundashon asina den un kas asina bo ta bai den e kas pa hende trata bo bon kuida bo no pa hende mata bo no pa hende laga bo muri di hamber. Ke men mester ta duidelijk. I si e familia ki tin prueba ku un ke otro tuma lugar, nan mester bai recherche, bai Ministerio Públiko. Ta mata nan mata bo mama. Bai entrega un keho. Sigur no? E koe bo pasa pa fout. Dikon nan ta keda sin duna nan mama kumida? Si un di bo nan ta keda sin duna kumida. Laga bo mama muri hamber na kasa. No por tòg. Ke men dado momento si tin algo asina serio, bèrdat, famia tambe tin ku kana e otro kaminda. No bai djis keha den prensa. Bai Recherche, bai Ministerio Públiko entregá un keho penal pa pone, manera ta bisa den mucha yòn, hasi nan kaya hòt. Pasobra ta paga ta paga nan. Na Saba ningun hende ta hasi fabor. Tur hende riba payroll. Nan ta kobra bon sèn pa luna pa nan kuida nos grandinan. I si famia ta bisa tin un problema, si hospital ta bisa ta haña keho, nos mester chèk un ratu kiko ta lokual ta pasando den den kuido di esnan ku a duna tur kos di nan bida pa nos I awor yega nos turno pa nos cuida nan. Bo ta ey, ruman? Nos ta ey, mientras tanto. Presente, manera un spijker. Manera un bolo preto na bruid. Ah, bo tin un, bo tin un hende bolo preto bo dilanti tambe. E make-up manera pa casa, we. Di casa? Si, ta parse ke di casa. E na di soltera. Di soltera? Ah. Juffrouw, hala bo ser ki banda. Bisa no bai Boneiru, si no Boneiru no bai Kasumbe. Kasumbe. Nos tin bishita awe di hobennan ku ta studiante. Na Colegio Rubano, nan ta forma parti di Interact Club di Colegio Rubano. Nos tin Kailey, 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 Kailey? Kaylee, ok, Kaylee. No, mi sa, mi ta portugues mi ta, ma ma No sa ripara. Expliqué na portugues pa. No sa ripara. Kaylee. Anto no portugues, madeirense, di Madeira. Alde Riekerink, ku ta presidente di e Interact Club di Colegio Urbano, bo tin Gideon Pash cu ta vicepresidente y Rowena Ras cu ta secretaria. Nan ta seca nos awe den studio pasobra nan ta trahando riba proyectonan di Back to School di Colegio Urbano. Feliz merdia pa boso. Feliz merdia. Conta nos, ken ta cuminsa papia? Presidente? Yes. Ok. Ok, bon tardi. Nos club a wordo funda na Colegio Urbano Diestres, tres di oktober 2019 y esaki ta e tres di tres aña cu nos ta haciendo e nos Back to School Project unda nos a yuda nan muchanan na nos school cu ta den e sociale fonds cu mester ayuda di pa cumpra nan materialnan di school y tur aña nos ta haya un number di sociale fonds di cuanto muchanan mester ayudo y tur aña nos ta purba nos best pa yuda tur e muchanan pa nan tin tur cos cu nan mester pa cuminsa nan aña. Ok, awo un rato. Eh, bos, bos sabi ku abos nan ta haciendo di tres aña of colegio ta haciendo di tres aña? No, nos ta haciendo di Boso tres. grupo? Yeah, nos grupo. Ke men, ora boso kaba skol, otro hende ta tuma over? Ah, si, nos club tin manera, tur aña nos tin un nobo board, dus tur aña tin un nobo grupo ku ta, un nobo grupo ku ta take over anto Ok. hasi e proyecto atrobe. Ok, anto Rowena, bo ta secretaria, kiko bo rol ta? Ba halti microfoon tiki mei mei pe. Si. Sa con tiki siniki pa no wak bo. Mi rol ta pa tuma nota di tur cos nos ta um, hasi pa projectnan ki y tambe tur cos sa check si tur cos ta na ordo si of no. Tur e documentonan of tur e projectnan ta na ordo. Awo meneer eh, meneer Pash. Abo por splica nos kiko boso kier eigenlijk? Awe boso ta kinan pa un motibo. Si, eigenlijk nos meta ta pasobra e cos ta cu no ta tur aña nos ta nos ta haña un cantidad di li nos ta haña un lista di cantidad di muchanan cu tin mester di material pero no ta tur aña nos ta logra yega pa duna tur e muchanan. Anto e aña kinano nos a p'esei e aña kinano nos a bin cu nos a introduci un cos nobo na nos proyecto cu ta eigenlijk e rifanan. E rifanan ta solamente cinco florin. Tin nos ta contento di por bisa cu nos sponsornan a echt come true cu nos a logra haña.